Vilija najavljuje veljke hristijanske švetokračun. Velji običaji, kotri vjazani za to dzenj pohanski, a cerkva im poznjejše dala hristijanske značenje. Vilija polna zoz ritualami i simboliku, kotri povjazani zoz familiju i zoz kultom obisca. Vilija u stvari pohodzi od latinskog slova vigiliare, to znači budzbudni, njespac. Znači to ta noske će nješpike će dočekuje rodzenje Hrista. Sam kračun dožil najmenji premenki prez calu istoriju, a mož povežeše s časom da jedni običaji istraceli, vari otec Mihajlo Malacko. Kračun nie ovišal od tej modernizaciji tak preveljio, pretože kračun ima jedan taki mocni jedan duh, že tot duh vše je žridlovo jednak dožiti i jednak je preslavljivani. Raduj se narodi, ke čuje se glas, ze se Isus narodil, otkupitelj nas. Každý národ čuj, guvertepu pristupuj. Amen, Bože, dobrý večer.